Ramé-ramé tinggai lam donya nyoe inoe, geuyue peugét agama nyoe, kon geuyue peugét donya. Barangkaban tapeugét donya, donya rusak teungku. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur na goe lam Quran. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur itu ada. Caranya bagaimana? Allah ka lheueh meujanji na. Dan ureuëng awai teungku ka lheueh geurasa tanyan. Kekuatan, kemaslahatan, kemakmuran, kedaulatan, kebahagiaan dunia ini di dalam dunia. Kalau kamu tidak mengkhianati agama Allah. Tapi meunyoe teukeudi geutanyoe tapeurusak agama nyan. Watée tapeubuet dosa, rusak teumpat keulahiran teuh. Droe teuh tukang reuloh teungku, ngon tapeubuet maksiet reuloh donya. Tapeubuet desya reuloh donya. Maka siapa saja yang telah berbuat salah, sadarilah kita sebenarnya berhadapan dengan mahkamah Allah. Wahai hamba Allah Ta'ala, di mana pun berada, siapa pun kita adanya, semuanya kita punya salah dan kita punya tujuan yang sebenarnya. Geutanyoe punya cita-cita, siapa pun kita ingin kembali kepada syurga, pantaskah kita masuk dalam syurga ataupun tidak? Tetapi lé geutanyoe juga bék putus asa. Ha? Na dalam kitab ureuëng-ureuëng awai, dalam kitab para sufi, ada kalimat munajah yang geuajarkan kepada kita. Artinya ulama-ulama awai ka lheueh geulakée lagée meunan bak Allah. Karena tidak ada manusia yang suci dalam dunia nyoe, mandum na salah. Kesalahan geutanyoe nyan nyang leubeh tuoh geutanyoe teungku. Adak jiteupeue lé ngon habéh jiteupeue. Tanyoe adak tapeubuet desya ramé-ramé, tapi ukuran desya nyan hana tatuoh. Allah Ta'ala nyang thée. Dan droe geutanyoe nyang rasa. Kiban cara tarasa dosa nyan mantong na bak geutanyoe. Kita tidak terpanggil untuk mencintai agama Allah. Watée na ureuëng peugah agama, tabantah han, tapi até teuh hana seunang, nyan munafék kheueh. Han tho-tho. Tanyoe watée na ureuëng peugah masalah agama tadukong. Bahkan brat ju keudeh tadukong. Ilikot nyan, tapeukabeh, nyan munafék. Bak babah peugah neuk tamong dalam syeuruga. Sedangkan kejadian di lapangan, kita berbuat amal neraka. Bagaimana? Kepingin masuk syurga, tapi amalan yang kamu bawa itu amalan neraka. Itu tak mungkin. Itanyoe uroe malam talakée syeuruga. Hai syedara meutuwah, syeuruga nyang tanyoe lakée, syeuruga nyan nyang geulakée lé para nabi-nabi awai, syeuruga nyan cit. Sabab hana syeuruga laén ngu. Syeuruga nyang ka lheueh nyang geupeugah-peugah dalam Al-Qur'an, syeuruga nyan nyang geulakée lé Nabi Adam, syeuruga nyan nyang neulakée lé para nabi-nabi dan rasul, syeuruga nyan nyang geulakée lé para sahabat, syeuruga nyan nyang geulakée lé para ureuëng nyang salihat-salihat dalam dunia nyoe. Itanyoe juga kan talakée syeuruga bak Allah. Ha, syeuruga toh nyang tanyoe lakée? Syeuruga ureuëng nyan lakée cit. Nabi Muhammad syeuruga nyan geulakée, Siti Aisyah syeuruga nyan geulakée, Saidina Umar geulakée syeuruga. Saidina Umar geulakée bak Allah bék geupeutamong dalam neuraka. Sama, hanya itu tempatnya. Tetapi yang perlu kita garis bawahi, yang perlu kita pahami, buet geutanyoe na sesuai lagée buet ureuëng nyan. Ureuëng nyan ka geulakée syeuruga bak Allah. Buet uroe malam putra. Itanyoe talakée syeuruga bak Allah. Nyang takeureujakan lé geutanyoe pakiban. Geutanyoe bék mengkhianati diri sendiri. Bék munafék dengan droe keudroe teuh. Taulang lom, tanyoe cucoe Nabi Adam. Nabi Adam geucipta lé Allah Taala dalam syeuruga. Dan kita akan kembali kepada syurga. Maka jangan berhenti di dalam dunia. Berjalanlah walaupun pelan, yang penting sampai ke tempat tujuan. Kiban cara tapeugah teumangat trok tempat-tempat tujuan, uroe ngon malam bermunajatlah dengan Allah. Peugah bak Allah Taala dengan pengakuan yang sebenarnya. Beutrok bak até cut. Ubah peradaban kehidupan teuh. Ngat na keberkatan udeb. Ngat teudong beulanja nyang tanyoe mita, le hana teungku. Tapi óh watée geupeubeureukat lé Allah Taala, ata nyan akan mudah dengan segala cara. Na cara droe geuh Allah Taala, tapi bék tailanya agama. Dasar tailanya agama karena kebodohan. Kebodohan yang melewati batas. Geutanyoe han galak teulé keu ileumé agama, hana galak taibadat. Nyan bunuh diri. Kiban cara beubangga geutanyoe deungon buet maksiat? Na ureuëng kheun, hana payah komentar dari panyang-panyang that. Syeuruga ngon neuraka sikali geupeutupat lé Allah Taala. Soe nyang hawa cit piléh laju. Nyan hana cocok. Pakon hana cocok? Allah Taala geutham ureuëng bék tamong lam neuraka. Tapi tanyoe tapeugah, "Oh, meunan keudeh." Ureuëng karét rayeuk. Ureueng ka iteu'oh nyang teuh syeuruga, nyang teuh neuraka, nyang kira-kira ék keuneuk apui beutamong ju. Nyan kan bahasa mayang-mayang. Allah Taala geupeugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," bèk kamayang. Nuraka nyan kan teumpat piknik. Nuraka nyan kan teumpat rilek. Hana bahasa nideh, hana pameurlui. Nan mantong nuraka. Man peue tapeugah, peugah bak Allah lagèe nyang ka neupeugah-peugah lé ureueng awai. Teumasok nyang peugah nyan, Tahu, Abu Nawas. Abu Nawas nyan bèk tabayang itu lagèe cerita Abu Nawas kon. Abu Nawas biet-biet hana cerita meunan-meunan. Tham. Tham, mahom tengok pih hana tahu.